O Dios, nahuli kan pasyon kan samong kagurangnan, si Kesu Kristo sa imong aki, pinara mo ang kagadanan, na minana sa daan na kasalan, na digdi na sunod, ang gabos na kapagarakian, warasa na kaming magdayupot sa saiya mansana, siring nahuli kan pangangaipo kan naturalesa, magdara sa samo sa ladawan, kan kanabano na tawo, huli kan pagkabanal ning grasya, magdaraman sa samo kan ladawan na langit noon. Huli kay Jesu Kristong gagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. An babasaw na ginuno sa lumang tipan, napapadapit sa paglakaw sa kamurawayon kan surugo nin Diyos sa mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaas siya sa tahaw ninda, tanganing ang gabos matauan kapatawaran, asin kaligtasan sa buhay. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Hilnga ang sakuyang surugoon, mauswag, babangunon siya, itataas, ilalangkaw. Siring ang mga tao, mangingiring maghiling sa iya. Hulitaan sa iyang forma, garubako ng siring sa tao. Ipagngangalas siya nin katawawan, asin ang mga hade, magkakamurungnan sa atubang niya. Huli mahiling ninda, andai pinag-usip. Kayto asin sa indang masasaksiyan, andai pa nadangog kayto. Si Isay an matubod dapit sa satong nadangog. Sa kaisay ipinahayag, an kapangyarihan in kagurangnan. Siya nagtalubo siring sa hoben na kahoy sa satuyang kamahalan. Mayong itsura, na makawiwili sa satong mga mata. Sarong bagay na ikinakauyam asin isinisikwalin katawawan. Taong tagob nin mga kapaitan asin tuod sa pagtios. Sa atubang niya tinatakpan nin mga tao an sa indang lalawgon. Pinag-api siya asin dain niyato tinabangan. Alagad sa tuya ang mga kasakitan na sa iyang tinios. Sa tuya ang mga kapaitan na sa iyang namamatean. Pinaghuna niya to na siya pinadusahan, kinastigo ni Diyos asin hinamak. Linugad siya kan sa tong mga kasumbikalan, linunot huli kan sa tong mga kasalan. Itinaos sa iya ang padusa na nagdara sa to nin katuninongan. Asin huli kan sa iyang mga lugad, kita nagkaurumayan. Kitagabos na lagalag siring sa mga karnero, lambang saro sa iyang sadiring padudumanan, asin sa iya ikinargaanin kagurangnan ang silot sa mga kasalan niyato gabos. Pinasakitan, alagad mapakumbabang tinios, day binukaan sa iyang nguso, siring sa korderong dinadara sa bunuan, siring sa karnero sa atubang nin paragunting, daing girong, day binukaan nguso. Dinakop asin hinatulan susog sa tugon. Sisay an masurog sa iyang magiging kapaladan. Siya hinali sa daga nin mga buhay. Linugad huli sa kasumbikalan nin sa iyang banwaan. Lulubngan itinao sa iya kaiba kan mga tampalasan. Lulubngan sa kaibaan nin mga taong mayaman. Masingani mayo siyang naginibong kasalan. Asin sa iyang nguso, mayo nin kaputikan. Binuot nin kagurangnan na siya runuton sa kasakitan. Kung ang buhay dinulot niya sa pagbayad kan mga kasalan, kapagarakian mahiling niya. Mahalawig ang sa iyang mga aldaw, asin huli sa iya
mauutob ang kamawatan nin kagurangnan. Kung matapos naan kahurasaan nin sa iyang kalag, mahiling niya ang liwanag asin siya mauugma, huli kan mga kasakitan na tinios. Sa iyang pinapasan ang saindang mga kasalan, kaya itatao ko sa iya dakulang kahirasan. Ang mga mapangyari hihirasan niya kan mga ginana, huli taan buhay, idinudulot niya sa kagadanan. Ibinilang niya ang sadiri siring sa parakasala. Pinaasan niya ang mga pagkakasala nin kadaklan. Asin sa gabos na oras, ipinapamibi niya ang mga tampalasan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa saymo kagurangnan, ako minapaalaw, hare ako pagsubulan sa kasupugan. Huli tay kamatanos, ako ligtasan sa saimong kamot. Idinudulot ko ang sakong espiritu, ikaan matubos ako kagurangnan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ako pinagulog-ulog nin gabos kong kalaban, pinagningisian nin sa kong mga katon, kinatatakotan nin sa kong mga kamidbid. Nahiling ninda ko sa tinampo, asin pinagdudulagan ninda ako. Nalingawan ninda ko siring sa gadan, siring sa sarong bagay na itinapo. Minasarig ako sa imo, kagurangnan. Ako minasabi, ikan sa kuyang Diyos. Ang buhay ko yaon sa kamot mo, agawa ako. Sa kamot kan mga nauungis ako. Ipahiling mo sa imong surugon, ang sa imong lalawgon. Ako namumutan mo, ligtasan ako. Magmakusog ka mo, asin pagsarigonan buon. Kamugabos na
Sa ikaduhang babasahon, ipinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagikan sa iyong pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa tuyang pagkatawo, asin kaluyahan. Alaga din hulit na siya mapakumbabang kuminuyog sa kabutan ng Diyos. Inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan na inagdara sa iya, sa kaitaasan asin kapanuan ng buhay. Huli kay ni, si Kristo iyon sa tuyang halangkaw na padi, na tagapagultanan niya to sa atong Ama sa langit. Hinanyugon niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kita ning halangkaw na padi, si Jesus na aki nin Diyos, na nakalaog sa kalangitan. Ini ang pagtubod na sa tuyang ipahayag. Ang satong padi, bakong siring sa dai nakakamati, kan sa tuyang mga kaluyahan, at ngani, siya nag-agi sa gabos na kasakitan, siring sa tuya. Minsan ngani, mayo siya ning kasalan, kaya panon ning pagsarig. Dumulo kita sa trona ning grasya, tanganing makamtanta ang pagkaherak, asin makuata ang grasya, sa panahon na kita nagkakaipon ning tabang. Kang panahon na siya uya padigdi sa daga, nagdulot siya ning mga pamibi, asin pakimaherak, nagdulot sa may kapangyarihan na nagligtas sa iya sa kagadanan. Ang sa iyang pamibi dinangog, hulikan sa iyang magalang na kapakumbabaan. Minsan ngani, siya aki, alagad hulikan sa iyang mga tinios, nakanuod siyang magsunod, asin huli ta marahayon, ang sa iyang ginibo, siya naging burabod ning kaligtasan, na daing kataposan para sa gabos na nagsusunod sa iya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog taban gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Agonian kagadanan duman sa krus, kaya itinaas siya ni Diyos, asin pinawaling ngaran, na urog sa gabos ng Pasyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, sosog kisan Juan. Pagkasabi kay ni, si Jesus nagluwas kay ibaan sa iyang mga disipulos. Nagbalyo sa salog ng Cedron, asin naglaog sa sarong tatamnan. Ang tatamnan na inimidbid ni Judas, nagpasaluyib sa iya. Hulit ta si Jesus kay ibaan sa iyang mga disipulos, dayaday nagkitaripon duman. Si Judas nagkuanin mga soldados, asin mga sorogon kan mga puonin kapadian, asin mga fariseyos, asin nagduman na may darang mga parol, mga karaba, asin mga armas. Aram ni Jesus ang gabos sa mangyayari, dinulok niya sinda, asin hinapot. Si Isay ang hinahanap nindo. Simbag ninda. Si Jesus Nazareno. Si Jesus nagsabi, Ako siya. kay ba ninda si Judas, nagpasaluyib sa iya. Pagkasabi ni Jesus na ako siya, nagsaribog sinda, asin nagkapurukan. Giraray hinapot sinda ni Jesus. Si Isay ang hinahanap nindo. Simbag ninda. Si Jesus Nazareno. Si Jesus nagsabi sa inda, Sinabi ko na sa indo na ako siya. Kung ako ang hinahanap nindo, pabayain nindo nan mga ini humali. digdi na utuban kasabihan, sa mga itinao mo sa kuya, dain sa ruinawara, dangan inugkot ni Simon Pedro, ay minasbad na sa iyang dara,
Tinagbas ang surugoon kan po na padi, asin napalong ang tuong talinga, mahal ko ang ngaran kan surugoon. Si Jesus nagsabi kay Pedro, Isaro mo an sa imong minasbad. Dai ko daw inumon ang kalis na ipinapainom sako nin Ama. Dinakob si Jesus kan mga soldados, kan kapitan, asin mga bantay nin mga Hudiyo. Ginapos asin dinara enot sarong ni Anas, panugangan ni Caiphas, na poon na padi kan taon na ito. Si Caiphas ay iyo ang naghatol, na kaipuhan magadan ang sarong tawo para sa banwaan. Si Simon Pedro asin saro sa mga disipulo nagsunod kay Jesus. Ang disipulong ini, namidbid kan poon na padi. Nag-iba kay Jesus paglaog sa palasyo kan poon na padi. Si Pedro naghalat sa luwas kan pintuan. Ang disipulo na midbid kan poon na padi, nagluwas. Kinaulay ang portera, asin pinalaog si Pedro. Ang surugon na iyo ang nagportera, naghapot kay Pedro. Bakong sarong ka man na disipulo kan taong iyan? Si Pedro nagsimbag, Bako, huli tamalipot, ang mga surugoon asin mga bantay nagpalaad ng kalayo, tanganing magpaimbong sinda. Si Pedro, yaon man duman, nakatindog asin nagpaimbong kay bahaninda. An poon na padi, naghapot si Jesus, dapit sa iyong mga disipulos asin katukduan. Si Jesus nagsimbag, Ako nagtaram nin hayag sa bilog na kinaban. Ako danay na nagtukdo sa sinagoga asin sa simbahan, na pinagtitiripunan kan mga Hudiyo, day ako nin anuman na sinabi sa hilom. Ta daw hinahapot mo ako. Haputa ang mga nakadangog sako kung ano ang itinukdo ko. Aram ninda kung ano ang sinabi ko. sa sayang pagtaram kay ni, si Jesus sinampaling kan saro sa mga bantay nan sabi, Siring kayan ang sa imong simbag sa padi. si Jesus nagsabi, Kung sala ang sakong itinaram, ipahiling kun hain ang sala. Alagad kung tama, ta daw ta sinampaling mo ako. dangan si Jesus ipinagapos at sinipindara ni Anas kay Caiphas, poon na padi. Yaon duman si Simon Pedro, nakatindog at nagpapaimbong. Hinapot siya ninda. Bako daw nasaro ka man na disipulo niya. Nagligar. ako, bako. Sarong surugoon kan poon na padi, kadugo kan lalaki na ang talinga pinalong ni Pedro, nagsabi sa iya. Bakong nahilita ka na kaiba duman sa tatamnan? Giraray, pinagnigaran ni Pedro, asin tulos nagturaw kan manok. Dangan hali sa araw ni Caiphas, dinara ninda si Jesus sa harong kan gobernador, nagbabanaag nan kaagahan. Day sinda naglaog, nganing day madigtaan, asin nganing makapagselebrar, kan pamanggi sa Pasko. Si Pilato nagluwas asin nagapot sa inda, Ano ang subong nindo sa taong ini? simbag ninda. Kung siya bakong tampalasan, daili siya dadarahon sa imo. Si Pilato nagsabi sa inda, Kamo ang bahala sa iya. Hukuman nindo, susog sa indong tugod. ang mga Hudiyo nagsimbag. Day tugod sa mo na magadan sa kisay man. Ini nangyari tanganing mautob ang sinabi ni Jesus, kung paano siya magagadan. Si Pilato nagbalik sa laog. Ipinaapod si Jesus asin sinabihan. Ika at hade kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag. Iyan ang sa imong paghuna o may nagsabi sa imo dapit sako. Si Pilato naghapot. Ano ako, Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan asin kan mga poning kapatlian. Ano ang ginibo mo? Si Jesus nagsimbag. An kahadean ko, bakong sa kinaaba na ini. Kung sa kinaaba na ini an kahadean ko, an sa kong mga kampon makikilaban ko ta na, tanganing di ako mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, an kahadean ko bakong gikan digdig. Si Pilato nagsimbag. Kunsiring, ika, hade? Si Jesus nagsimbag. Totoo, ako hade. Huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinaban, tanganing maging saksi kan katotoohan. Si Pilato nagsabi. Ano ang katotoohan? Pagkasabi kay ni, si Pilato nagluwas giraray. Nagduman sa mga Hudiyo asin nagsabi. Day ako na ang sala sa taong ini. May kaugalian ka mo na sa Pasko sarong nabibananggo sa kong papaluwason. Buti do na paluwason ko ang hadi kan mga Hudiyo. Nagkurahaw sinda. Bako iyan, kundi si Barabas. Si Barabas sarong tulisan. Dangan si Jesus, ipinahampak ni Pilato. Ang mga soldados nagsalapid din tunog.
Ginibong korona, asin kunarona sa payo ni Jesus. Ginubingan nin purpura, dangan nagdulok asin nagsabi sa iya. Mabuhay, Hari ng mga Hudyo! Asin sinampaling siya ninda. Giraray si Pilato nagluwas, asin nagsabi sa inda. Uya, ipinapainin ko siya sa indo, tangan maraming do na di akong nakuang sala sa iya. Si Jesus nagluwas, nakukurunahan nin tunok, asin nagugubingan nin purpura. Si Pilato nagsabi sa inda. Uya, ang tawo! Ang mga puwan kapadian, asin ang mga bantay nagkurahaw. Ipako sa krus! Ipako sa krus! Si Pilato nagsimbag. Kuwahan nindo asin ipako nindo sa krus. Di akong nakuang sala sa iya. Ang mga Hudiyo nagsabi. Igwa kami ning tugon, asin susog sa tugon, siya dapat na ipagadan. Hulit ang nagpapatubod na siya aking ning Diyos. Kan madangog ni Pilato ang mga tataramo na ini, urog na natakot. Naglaw giraray asin nagapod kay Jesus. Tagasain ka? Day siya sinimbag ni Jesus. Kaya si Pilato nagsabi. Habog ka makiulay sa ko, da imo aram na igwa ko ning kapangyarihan sa pagpaluwas sa imo, asin man kapangyarihan sa pagpako sa imo sa krus? Sinimbag ni Jesus. Daika nin kapangyarihan sa sako, kun bako ang kapangyarihan na itinao sa imo ning Dios. Kaya nagpasaluib sako asin nagtao sa imo, urog na may kasalan. Huli kay ni pinaghingawan ni Pilato na si Jesus mapaluwas. Alagad ng mga Hudiyo nagkurahaw. Kung iyan paluwason mo, bako kang katuo ni Cesar. Ang gabos nagpapatubod sa hade, kay iwal ni Cesar. Pakadangog ni Pilato kan mga tataramo na ini. Ilinuwas niya si Jesus, tuminuko sa tribunal, sa lugar na inaapod, pinalitada, sa Arameo, Gabata. Bispiras kan Pasko, harain ang kuntuhan. Si Pilato nagsabi sa mga Hudiyo. Uya, ang sa idong hade! Sinda nagkurahaw. Haleon! Haleon! Ipako sa krus! Si Pilato nagsabi. Ang sa idong hade, ipako sa krus? Ang mga puwan kapadian nagsimbag. Dahil kaming ibang hade, kundi si Cesar. Sa katapusi, si Jesus itinaw ni Pilato sa indang tangani ipako sa krus. Kaya kinuan ninda si Jesus asin pinapasan kan krus. Paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo, sa Arameo Golgota. Duman ipinako siya ninda sa krus. Kaiba ang duwa katawo, saro sa mag-ibong, asin si Jesus sa tahaw. Si Pilato nagsurat sa sarong paisi, ipinabugtak sa krus. Ang sabi, Jesus Nazareno, hade kan mga Hudiyo. Ang paising ini nabasa ninda ko ng mga Hudiyo. Hulit ang lugar na pinagpakuan kay Jesus. Harani sa banwa, asin manhuli, ta isinurat sa Ebreo, Latin, asin Griego. Ang mga puwan kapadian nagsabi kay Pilato. Daimo isurat na, hade kang mga Hudiyo. Ibugtak mo, ini nagsabi na siya hade kang mga Hudiyo. Si Pilato nagsimbag. Ang sinurat ko na. Pakapakuan kay Jesus sa krus. Pinag-apat kan mga soldado sa sayang gubing. Tigsaro lambang soldado. Dahil hiniro ang tunika. Sarong tunika na dahi tinahi, kundi bilog na hinabon. Ang mga soldados nagsabi, Dahil niya to pagbarangaon, kundi ripahan kung mapakaysay. digdi na utop ang kasuratan. Pinagbarangaan nindaan sa kuyang gubing. Asinan sa kuyang tunika sa indang pinagripahan. Ini ang ginibok ang mga soldados. Yaon duman sa pamitisan kan krus ang sa iyang ina. Antugang kan sa iyang ina si Maria Cleofas, asin si Maria Magdalena. Pakahiling kan sa iyang ina, asin kan sa iyang disipulong namumutan, nakataid niya. Si Jesus nagsabi, Babae, uya an sa imong aki. dangan sa disipulo, Uya an sa imong ina. puon kay ito inako siya kan disipulo sa iyang harong. Pakatapos kay ni, aram ni Jesus na ang gabos na utob na, asin tanganing bulano sa mautob ang kasauratan, nagsabi, Ako napapaha. igwa dumanin sarong basong panonin suka, sarong esponha na sinarumsom sa suka. Itinakod sa tukon asin idinuhol sa iyang ngimot. Pakanamiti kan suka, si Jesus nagsabi, Natapos na. dangan idinukuan payo, asin nautsan. Maluhod po ang kabos.
Matindog po ang kabos. Aldaw ito nin pag-andam, ang mga Hudiyo, tanganin na ang mga bangkay day mawalat sa krus sa aldaw niya na Sabat. Huli tadakulang aldaw ang Sabat ito, nakimaherak ki Pilato, ang bararion, ang mga tabay asin haraleon. Kaya ang mga soldados nagduman, asin binari ang mga tabay kansaro na ipinako. Dangan ang tabay naman kansaro. Alagad pag-abot kay Jesus, nahiling nagadana, dain na binari ang tabay. Alagad sarong soldado, ginarod ang sa iyang hirog, asin tulos buminulos dugo asin tubig. Saksi ang nagsasabi kay ni, asin ang sa iyang pagsaksi totoo. Aram mo totoo ang sa iyang sinasabi. Tanganing magtubod ka mo. Huli ta ini nangyari, tanganing mautob ang kasuratan. Day siya ninda binarian ito lang. Asin sa ibang lugar, sinasabi, mahilingin da an sa indang ginarod. Pagkatapos kay ni si Jose de Arimatea, disipulo ni Jesus, alagad hilom hulit sa takot sa mga Hudiyo, naghagad ki Pilato na itugot sa iya, nahaleon ang bangkay. Tinugutan ni Pilato, kaya nagduman asin kinuha ang bangkay ni Jesus. Nagduman man si Nicodemo, ang nagdalaw kay Jesus sa sarong banggi. Dara sang gatos na librang mira asin aloe. Kinuha ninda ang bangkay ni Jesus. Pinatos sin mga tamong na lino, asin nulaan nin aroma. Susog sa ugali kan mga Hudiyo sa paglubong. Duman sa lugar na pinagpakuan kay Jesus, igwanin na tamnan. Asin sa tamnan, igwanin bagong lilubngan, na daipa nin linubong. Ninhulit ta para sa mga Hudiyo, aldaw ito nin pag-andam, asin ang lubngan haraniman sana. Dumaninda linubong si Jesus. Marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Father Dave, mga kairibanan kumpadi, idigdi sa satuyang parokya, mga tugang ko sa pagtubod, marahay na hapon po sa Indugabos. Kan sinabihan ako ni Father Dave na ako ang mataukan, reflection, homily, para mga tugang sa celebration tangon niya na Biyernes, na pressure po ako. Dahil ako tuod magsermon na may mga padi na nagdadangog sa sakuyang pigtataram. Pero aram po nindo, maugma ako. Anin hulita, naaraman ko na mas may tiwala si Father Dave sa kuya kaysa kay Father Jonathan, tao kang pinasermon niya. Joke lang po yan. Mga tugang, Life Day Say is a series of come and go. May minaabot, may minahali, may nawawara. Pero base po sa satuyang eksperyensya, mas komportable kita, mas maugma kita na may minaabot kaysa minahali o nawawara sa buhay ta o sa satuyang presensya. Baka po ang iba sa Indo nag-iisip na ang pigmimin ko ining paglipat mi sa samuyang mga bagong assignment sa July 1. So I'm sure ang kadaklan po sa Indo, nagdangog kan or naghiling kan Christmas kasuhapon as inaaraman nindo na by July 1, babayaan mi na ang parokya ni San Rafael as in malilipat na kami sa ibang parokya. Makamundo ini mga tugang, siringan sabi ko kasubago na mamundo na may minahali. Pero we don't know, baka ang iba sa Indo, sa samuyang paghali, maugma. Bako daw po mga tugang. Pero mga tugang siringkan, ipinahiling asing ginibukan sa tuyang kagurang na sa Yesu Kristo. Minsan mamundo, minsan masakit. Kaipuhan ming magsunod. Lalong-lalo na sa nagiribo kan assignment. Yan si Father Pope digdi. Bako man po, joke lang.
Kaipuan ming magsunod sa kabutan kan sa tuyang namumuta na ubispo nin huli taaram niya kung anoan ikakarahay kan sa tuyang diocese. Ang pigbimin ko pa mga tugang na pagbaya, warang iba akundian pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo duman sa krus. Ang unyan po an iyang una kita sa ikaduang aldaw kan sa tuyang selebrasyon kan inaapod to po na Triduo Pascual o Paschal Triduum. As in, anal daw na ini, inaapod na Biyernes Santo sa Bicol, sa English, Good Friday. Akong nagsimba po kamo kasuhapon mga tugang sa misa sa Huring Pamanggi, na kung saan pinuunan ta ining inaapod na Paschal Triduum, Father Vlad na yung nagtaukan homily, pointed out in his homily, in his reflection, itong tulong misteryo mga tugang na ipinapahayag kan selebrasyon takasuhapon. So enot sabi ni Father Vlad, the mystery of the institution of the Eucharist. Ikadua, the mystery of the institution of the priesthood. As in ikatulo mga tugang, iyo ang misteryo kan bagong tugon, the mystery of the new commandment. Ngunyan po mga tugang sa ikaduwang aldaw kan Triduo Pascual, ako sa bago nagtaram si Father Day bago magpuan ng satuyang celebration, na ini po igwanin tulong kabtang, enot, ang liturhiya nin tataramon na iyo po ang ginigibutang ngunyan. Ikadua, ang liturhiya kan pagsamba sa krus, asin pang tulo mga tugang, iyo ang liturhiya o ining pagkumunyon. Pero sa kabilogan mga tugang, akan tulong kabtang na ini, nakasentro po ang satuyang selebrasyon ngunyan sa pasyon kan satuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Ang pagtios, pagsakit, asin kagadanan kan satuyang kagurangnan duman sa krus. Sabi ko po kasubago, ining aldaw na inaapod na Biyernes Santo sa Bicol. Medyo wala po mga tugang na issue sa tataramo na Biyernes Santo. Minsan nga nagkakaigwanan na informal meaning. Pag sinabit ang Biyernes Santo, ang pagsasabi ta mamundo o kamundoan. Kaya baga pagsasabi ta sa tuyang mga tugang, kung nahihiling tasinda na mamundo, ano na iyan, garo na Biyernes Santo ang sa imong pandok. Pero pag-abot mga tugang sa English, Good Friday, medyo complicated. Ngata po mga tugang, may nagaharapot, what is good in the Good Friday? Ano ang marahay sa Biyernes Santo o sa aldaw na ini na kung saan mga tugang ang pinipintakasita iyo ang pagtios, pagsakit, asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan duman sa krus. Ano ang marahay sa aldaw na ini na kung saan mga tugang ang satuyang mahal na ina si San Juan, ang mga disipulos kan satuyang kagurangnan, ang mga tao na nagsusunod sa satuyang kagurangnan na sa Jesucristo, nakamati nin makuring kamundoan, nin hulita, nahiling ninda sa Jesus na nagtitios, nagsakit, asin nagadan, duman sa krus. Ano ang marahay sa aldaw na ini na kung saan ang satuyang kagurangnan na sa Jesucristo, namatayan niya mga tugang na pig-abando na siya kan mga disipulos. Pig-abando na siya kan mga tao na kaito maugmang naghihinanyog kan sa iyang mga tataramon, nahiling ang mga milagro na sa iyang ginibo. Asin minsan ang sa iyang banal na ama, mga tugang, namatayan niya na siya pig-abando na. Kaya po nga ni mga tugong kung matatandaan po nindo, saro sa mga huring 7 tataramon kan sa tuyang kagurangnan, ang sabi ni Jesus, Ama, ta daw, ta pinabayaan mo ako. Father, why have you forsaken me? Nga ta mga tugang, ta garo dai dinangog kan ama, kan banal na ama, anay nagrangay kan sa tuyang kagurangnan. Kahaputan kan sa tuyang kagurangnan kan siya nagsabi, ta daw ta pinabayaan mo ako. Jesus does not deserve to experience that kind of suffering. Jesus does not deserve
to experience that kind of brutal death. Brutal ang pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan. Bako siya mga tugang maninigo na makamate kan mga pagtios, kan mga pagsakit asing kang kagadanan na inagihan niya duman sa krus. Aram po nindo parehas kan sa tuyang kagurangnan, sa mga pagtios, sa mga pagsakit, sa mga kadipisilan na mamatayan tal sa tuyang buhay, kung minsan kita naghahapot, kagurangnan nga tata na mamatayan ko ang pagtios na ini. I do not deserve to experience this kind of suffering. I do not deserve to experience this kind of challenge in my life. Ining pagtios, ining pagsakit, ining kadipisilan na ini. Maray man na ako natawo, nagsisimba man ako duro Domingo, asing nahihiling mo na ako tunay na nagiging dayupot sa pagsunod kan sa imong kabutan. Pero ngata, ta pinapabayaan mo ako. So gabus po kitang mga tugang igwang kanya-kanyang bersyonin mga pagtios, pagsakit sa buhay ta. Asing kung minsan inian sa tuyang kahapotan, arog kan sa tuyang kagurangnan, Ama, mahal na Diyos, ngata, ta pinapabayaan mo ako. Magayunon po mga tugang, itong reflection ni Father Vlad. 2 years ago, igwas ang reflection na ginibo, manunungod sa celebration kan Good Friday. Sabi niya mga tugang, the Father did not stop Jesus, nor gave him the consolation that he needed most while dying on the cross, because that hour, that moment that he was dying was the reason why he became man. To offer himself as the supreme sacrifice to redeem us, the whole humanity. Mga tugang, ini po ang marahay sa aldaw na ini. Na ang sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo, tanda kan sa iyang pagkamuot sa satuya agabos, nagdusay kan sa iyang buhay, nagadan, tanganing kitagabos, magkaigwa nin buhay. Asin ba kung totoo mga tugang, na ang mahal na Diyos, dai dinangog ang inigrangay kan sa tuyang kagurangnan. Dai niya po pwedeng pabayaan, dai pwedeng pabayaan kan banal na amaan sa iyang bugtong na aki ang sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Totoo, dai nadangog na kasimbagan ang sa tuyang kagurangnan, saan daw kan Biyernes Santo, na siya nagahapot sa iyang banal na ama, Ama, ta daw ta pinabayaan mo ako. Dahil siyang nako ang kasimbagan, pero ang kasimbagan itinao kan sa iyang banal na ama sa aldaw kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ang mga tugang, ano po ang gustong sabihon ka ini para po sa satuya agabos? Ang sabi ko kasubago, araw kan satuyang kagurangnan, may mga inagrangay kita sa mahal na Diyos, nagahapot kita sa iya nga tinutugutan mo na mangyari ang pangyayaring inis sa kuyang buhay na araw mo man na magdudulot sa kuya nin kamundoan. Nga tinutugutan mo na ako magtios. Nga tinutugutan mo ako na makamate kan problemang ini. Wala kitang nadadangog na simbag sa mahal na Diyos. Kung minsan haluyo na, pirmi kitang nagpapamibi, pero garong walang simbag ang mahal na Diyos sa satuyang mga inagrangay. Sunahiling taduan mga tugang sa nangyari sa satuyang kagurangnan, daing niya tinaawanin kasimbagan sa aldaw kan Biyernes Santo ang inagrangay kan satuyang kagurangnan. Sabi ko nga ni kasubago, pero ini tinaawan niya nin kasimbagan sa aldaw kan pagkabuhay liwat kan sa iyang bugtong na aki. Ang mga tugang parehas po sa relasyon ta sa mahal na Diyos. Dahil po kita maghona na tamiling dahil tatulos na kukua ang simbag sa mga hinahagad ta sa satuyang kagurangnan na dahil na kita pigpapansin, pigpapabayaan na kita. At tandaan ta po mga tugang, ang mahal na Diyos igwanin sa diring panahon asin paagi sa pagsimbag sa mga inagrangay ta, sa pagpamibi ta, igwasanin sa diring panahon asin kagustuhan, asinan gabos, tinataawanan niya nin kasimbagan, bako sa panahon na gusto ta, bako sa paagi na gusto ta, kundi pirming sa panahon asing kagustuhan na gusto niyang mangyari sa satuya. Ang agyat po sa tuya mga tugang,
siring kan ginibo kan sa tuyang kagurangnan, sa tahaw kan mga pagtios, mga pagsakit, mga kapurisawan, mga kadipisilan na hinahampang tas sa tuyang buhay, ang agyat ang challenge na itinatao sa tuya, padagos lang kitang magtiwala sa plano asin kabutan kan mahal na Diyos. Mas lalo tang pararumon ang sa tuyang pagtubod sa iya. Ninhulita, siring na ang sa tuyang kagurangnan na buhay liwat sa iyang kagadanan, kita man po makakamati nin tunay na kaugmahan sa tahaw kan gabos na ini kung yaon ang danay na pagtubod asin pagtiwala ta sa plano asin kabutan kan mahal na Diyos. Sangaran ka nama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matinugpuan ka, boss. Mamibi kita, orog na namumutan kong mga tugang, para sa banal na simbahan kan Diyos. Tanganing magkanigong patuninungon kan sa tuyang Diyos sa sin kagurangnan, pagsararoon na sinbantayan sa bilog na kinaban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong asin tiwasay, na magmuraway sa Diyos samang makakamhan. Lumuhod kita. Matindog kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasagkoran, na nagpahayag kay Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayan mga gibo kan sa imong pagkaherak, tanganingan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, magdanay sa masari na pagtubod, sa pagbidbid kan sa imong ngaran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ipamibitaan sa tong urog kabanal na Santo Papa Francisco, tanganingan sa tong Diyos sa sin kagurangnan, na nagpili sa iya sa orden nin pagkaobispo, bantayan siyang ligtas asin deing kamatean, para sa iyang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan ning Diyos. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sineng kasagkoran, na sa imong pagbuot ang gabos na tugnas, kaugaying hilngan sa mong mga pamibi, asin sa imong karahayan na tamanan Santo Papa Francisco, na pinili para sa samo, tanganing sa irarom kainiman sa ng Santo Papa, ika na nagtugdas pamayuhan mo, ang Kristiyanong banwaan na magtalubo sa biyaya, hulikan sa indang pagtubod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ipamibitaman ng sa tong obispo si Joel, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwaan in mga paratubon. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhan na sindayang kasagkoran, ang bilog na hawak ang simbahan, pinababanalasin sinasangkuban kan sa imong espiritu,
Imatea kaming nagaarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaw kan sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo. Hulig Kristo na sa mong kagurangnan. Ipamibitaman nan sa tong mga katikuminado, nabuksan kan sa tong Diyos asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang puso, asin ang tatanin pagkahera kan Diyos. Tanganing pakaakoa kan kapatawadan sa gabos na kasalan, huli sa tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda si Jesucristo sa tong kagurangnan. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasakoran, danay mong pinapadakol ang sa imong simbahan, huli kan mga bagong kasapi, patalubuan pagtubo na sinpakasabot kan mga katukuminado, tanganing namundag liwat sa tubig nin bunyag, makadagdag sinda sa bilog kan sa imong mga inaampon, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Ipamibitaman ang gabos niya tong tugang na nagtutubod ki Kristo. Tanganingan sa tong Diyos sa sin kagurangnan, papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na pagsararoon na sinbantayan sa iyang sarong simbahan. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasakoran, tinitipon mo ang mga nalagalag, asin binabantayan ang mga tinipon, kaugainghil nga an aripumpon kan sa imong aki, tanganingan mga pinabanal kan sa harong bunyag, makaayon sa kabilugan ng pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan ng pagkamot, hulig Kristo na sa mong kagurangnan. Ipamibitaman ang mga Hudiyo na enot na kinaolay kan kagurangnan sa tuyang Diyos. Tanganing warasan niya sinda na magtalubos sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbudan sa iyang tipan. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasakoran, nanuga ka kay Abraham asin sa iyang kapag-arakian, kay raking imatean mga pamibikan sa imong simbahan, tanganing manwan na nainot na sinadiri, magkanigong makaabot sa kapanuan ng pagtubos. Hulig Kristo na sa mong kagurangnan. Ipamibitaman ang mga day nagtutubod ki Kristo, tanganing naliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalanin kaligtasan. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasakoran, itugot mo sa mga day nagtutubod ki Kristo, na naglalakaw sa tubang mo na may maraot na buot,
na makua kaninda sa katotohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamot, asin nagiinguwa sa urog pakasabot kan misteryo nin samong buhay, maging urog na maimbod na magsaksi kan pagkamot mo sa kinaban. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ipamibitaman ang mga daing nagmimidbid sa Diyos, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigo sindang makaabot sa Diyos man sana. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasangkoran, linalang mo ang gabos na tao, na danay na magsiyasat sa pagmawot sa imo, asin magpaingalo kung makwa ka na, warasan na mibibig kami, na sa tahaw nin anuman na marawt na kaulangan, ang gabos na nakamate kan mga tanda ni sa imong kabuotan, asin kan saksi nin marhay na gibo kan mga nagtutubod sa imo, maugmang magpahayag nin pagtubod sa imo, sarong Dios na totoo asin Ama kan samong lahi, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ipamibitaman ang gabos na namamahala kan banwaan, tanganing ang satong Diyos asin kagurangnan, pasunodonan sa indang isip asin puso, sosog sa iyang kabutan, pasiring sa tunay na katuninongan, asin katalingkasan nin gabos. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso nin tao, asin ang mga kadapdan ng kinin mga banwaan, kaugainghil nga sinda na namamahala sa samo, na may kapangyarihan, tanganing sain man sa daga, ang kauswaganing katawuhan, ang kapusugan ng katuninongan, asin ang katalingkasan ng reliyon, magdanay hulikan sa imong pagkamatinao, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Mamibi kita namumutan kong mga tugang, sa Diyos samang makakamhan, nalinigan yan kinaban sa gabos na kaputikan, haleon an kahilangan, ulangon an gutom, buksan an mga nasa kulungan, patudon an mga tanikala, likayan sa katibaadan an mga nasa dalan, papulion an mga naglalakbay, kaumayan sa mga naghehelang, asin kaligtasan sa mga naghihingagdan. Lumuhod kita. Tumindog kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, ranganin mga nagmumundo, kusog kan mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo ang mga pamibinin, mga nagkukurahaw, sa tahaw nin ano man nakaurasaan, tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos magugma sa pagkaherak mo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Digdi minatapos
ang liturhiya kan tataramon. Maduma na kita sa ikaduang parte, ang pagsamba kan krus. Hali sa likod kami mga padi giraray, mapaso pasiring sa inutan, asin abang nagpapaso kami, itataas ko ang krus sa makatulong beses, asin sa pagtaas ko ang krus, sa makatulong beses man, aawiton ko, sa sakuyang pag-awit, ang sasabihon ko, sa krus na ini, iligtas ni Kristo ang kinaaban. Ang sa inyong simbag, madya, madya. Madya, madya, sambahunta. O kita, so ulitin po. Sa krus na ini, iligtas ni Kristo ang kinaaban. Ang sa inyong simbag, madya. Ang kagurangnan. Nakatindog lang po kita habang kami mapasiring sa likod sa pagprosesyon painutan. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaaban. Madya, madya, sambaunta, ang kagurangnan. Diretso. Doon lang sa may panggawa. Bilis-bilisan. Hindi naman po. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaaban. Madya, madya, sambaunta, ang kagurangnan. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaaban. Madya, madya, sambaunta, ang kagurangnan. Sa puntong ini mga tugang, gigibuhon ta ang pagsambakan krus. Ninhuli ta sa panahon na ini, dahil kita pwede magkapot kan krus. Saro-saro, tatawan ta ning panahon, kaya nga iikwasan na kitang krus, na yaon digi sa inutan, saro-saro kitang masamba, ang sa tuwing pagsamba, sa pagrekognisar sa tuyong mahal na Diyos, kay Kristo, iyod gigibuhon taan pag samba sa paagikan
pagbaw digdi sa inutan. Dangan mga tugang parte kan pag Biyernes Santo habang nagaadok kita o nagsasamba kan krus, igwa kita mga tugang na piga-apod Terra Sancta Collection. Gustong sabihon para po ini sa bagmantiner kan Holy Land. Kaya digdi sa inutan, igwa digding itatao sa tuya na voluntad na garubagang magiging tabang nyato sa pag-maintenance. Pinapadara po iyan sa mismong otoridad tangan gibuhon iyan para sa pagmantinir kan Terra Sancta o an Holy Land. Kaya ngunyan, habang nagkakantaan choir, saro-saro kitang masamba digdi sa krus, dahil kita magidali an oras nasa 4:35 natawan ta ining panahon tangani na pagkatapos kan pagsambakan krus, ultimamente gigibun ta an banal na komunyon. Kaya ngunyan pupunan ta na ini sa paagi kan pagsamba, mapun sa mga padi, sagod sa mga akolito, lay minister, sagod ang mga tao. Thank you. Ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Sa Ehipto, sa kaoripnan, dinarata ka sa kaligtasan. Alagadan sa imo para tubos, ipinako mo sa krus. Ipinakakan ko duman sa lantad, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Ipinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapdo.
sa imo sa kuyang hinampak ang mga hade sa Kanaan. Alagada naghampak kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Setro na sa hade sa imo'y tinao, tandanin sa kong pagkamuot. Ikaman sana nagtaos ako, kan korona nin tunok. Banwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako. Krus nin sa tong kaligtasan, kahoy na pinalaen. Orok sa gabos na kahoy, sabora asim bunga. Jesu Kristo,
na makakaman. Inatolan niya ang halas, kita man makaligtas. Pagabot kan kapanoan, in banal na panahon. Ang Diyos aking sinubok, na ginarog sa sato. Naginakit ni Maria, mamumutot na ina. Hades siya kin kalangitan, namundag sa bahugan. Mamiso na Maria, nagatamaman sa iya. Dulot niya bilog na puso, sa Diyos na nitabo. Kandakula na si Kristo, sa kahoy na madugo. Mapait na kagadanan, buhay niya pinagatan. Kordero na nagpapara, tan sa tong mga sala. Kan sa krus siya napapako, abdo at ipinainom. Sabayo tono corona, sa kalagan pagkapaha. Uminulusan urabon, sa irog na ginaron. O krus na mahal
nun. Dugo niya digdig inubos, pagtubos sa among gabos. Ang Diyos Ama, ang Diyos akin, Lord na pagsambahon. Ipagro-kyaw pag-umawon sa gabos na panahon. Ang Diyos Espiritu Santo, pag-umawon sirikman. Sa atong kaligtasan, kahoy na pinalain. Kurong sa gabos na kahoy, sa burang asin bunga. Jesu Kristo ipinako, nagadan sa Golgota. Sa tuyang pasalamatan, kagtubos ning kinabang. Ang marhay na bareta, nadara pagkamot. Pag-umawon pag-awitan, nin mga katawuhan. Inakan bunganin kahoy, nahulog sa kasalan. Nin kaglalang na eraka, bagong buhay hinanda. Sa pagparakan kasalan, inenod na magurang. Kanan tawo na sumbikan, di naong ang kaiwan. Ang Diyos namon sa tuya, ang Diyos na makakamay.
nagkatapos na kita kan liturhiya kan pagsambakan krus, isusunod ta na ang liturhiya kan komunyon. Matindog ng gabos sa pagandam niyato kan para sa komunyon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kita ka, boss. Amanyamo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat. Siling sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyaw-yaw, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagkarahasang subot, kung iagawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga alaw niya mo, ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat kan maugmang baglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo at kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Maluhod ang gabos. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan baka kumainigo ni kamagdago sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana asin sa kong kalag, mauumayan. Tamalugod kita kan hawak sa Kristo,
sa buhay na rin kasagkoran, Amen. ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil today ko mahimo ang magubang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, nadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paay kan makamutin padi na minaatang kan sa imong marawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayra ko ni Jesus, tawan sa kalagkuan din katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na makpakinabang sa imo, tanganing sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa kabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kangangalas na linalang, namumutan sa kabilugan, pinapaurog, pinapahalagahan, inaatama, inaantabayan. Nakalingaw sa ginikanan, inumang sa tao kan karayan, kanyaona sa kasakitan, dangan ikaw, nagirumduman. O Diyos, na imo kami natitios, na dai patawado. Padagos mo kami buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit no nakakanon. Nanunuga, ikanan dadangugon, an kukuyugon, an susunodon. Alagad kun liwan, panluyahon, sa imong pagkamuot, dahil pagpawiyon. O Diyos, dahil mo kami natitios, na dahil patawadon. Padagos mo kami buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit no nakakanon. Ulikan sa imong tataramon, asin langit no
Mamibi kita. O Diyos, na makakamhan asin dayong kasagkoran, na nagbago sa mo, hulikan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo, papagdanaya sa samo ang gawe, kan sa imong pagkaherak, tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryo ini, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukang unaan gabos sa nakapipirang pagirumdom. Uminabot na kita mga tugang na bago tapuson tan liturhiyang ini, ipinapagirumdom sa gabos na sa tuyang prosesyon after 2 years, ngunyan sana naman mangyayari. Asinin hulita, ini aloy na dayta nagibo, kaya ngunyan su iba excited na marhay, asin siguro magayon na magpagirumdom ini sa satuyi gabos. Digdi sa parokya ni San Rafael, day kita nagkairibahan so desisyon kan mga paso owners, so mga tagsadiri kan paso, nangunya na taon, ang lambang paso, dai magkakaigwa nin dekorasyon nin burak. Ninhulita sa pag-obserbar sa nakapipirang taon, pirang beses nang nagpagirumdom, alagad, so ibang mga tao dahil nagdadisiplina, nag-aaragawan kan burak, pagkatapos kan pagbindisyon digdi. Kaya ngunyan, dahil kitang mailing dyan na burak. Asin siguro, pagirumdum ini na dahil kita nagkaigwanin istrikto na kuhaan kita kan vaccination card, dahil ta pwede iyan ma-check. Ang pakiuro na sa nakan parokya, iyo kung mapupwede, kung kita man pigsisipon, ibang iman sa tuwing pagmati, kung kita naghihilang, mas maray pang dain na sana kita magsabay, tatibad, mas magulpi pa kita. Kaya pakiuron ko, ninhuli ta dayta naman machicheck ang gabos ng mga masarabay, anyaon dyan sa pagpaso, ngunya nabanggi, kadaklan, igwad dyan ki mga martials na mapaimplementar kan sa tuyang pag-obserbar na sa gabos na oras dapat naka-face mask ang mga masarabay sa prosesyon. Kaya kung mapupwede, tawan taning digit na disiplina for so long, para sabihan kita na magsulot ka ining face mask, lugod ay kita magsawa, para man sa naini sa ikakarahay kan kagabsan. Kaya sa puntong ini, mga tugang sa lambang pagprosesyon, igwad dyan na sa mga karo, igwaning kanya-kanyang sound system. Sa kanya-kanyang sound system, yaon dyan makusog na pagpangadyi kan Santo Rosario. Kaya so ibang masarabay, bako sa nakita ngayon na makapagsabay, tangani na magprosesyon, sabayan tayo ng pagpangadyi. Ta sa lambang karo, madadangag ta dyan ang mismong sound system, tangani na matawang kita ng giya na makapagpartisipar sa mismong prosesyon. Sa giraray, pakiulay ko, tawan tamang giraray nin totoo, dahil taman kuminsan na obserbaran ang social distancing, halimbawa ngunya naman na pagsambatakan krus, talagang surusuan, pero pakiulay, dahil kita maguntok sa pagirumdom. Tatawan taning distansya, tangan dahil kita mabugtak sa peligro. Ikadua, mga tugang, pagkatapos kan alas 6 na prosesyon, exactly 6 o'clock, mapuon po kita kan prosesyon. Habang nagalat-halat kita, pwede kita mag-starligdi ngunyan sa simbahan, tangan na makapagpangadyi, asing kung ready ng gabos, pag alas 6, eksakto, mahiro ang prosesyon. Dangan, sa pagprosesyon, pakalibot ka iyan, ang lambang paso, bibindisyonan dyan sa may inutan kaining simbahan. Dyan mabindisyon, dangan diretso ng exit. Pagkatapos ka iyan, mga tugang, igwaman nin pingapod nato ngunya na banggi, alas 10, solidad. Sa pagselebrar kan ining prosesyon na ini, pigsususog so pabalik na ruta. Asin dyan, gigibuhon yan alas 10 din banggi. Asin mga tugang, kung igwaman ki makakatao, nin magayuno na selebrasyon. Kung ngani kan Christmas, dakulon sa mga tao, urog na mas importante, an sa tuwing selebrasyon sa agang banggi, na pigaapod natong Bihilya Pascual. Habang nagahalat kita, kan maugmang pagkabuhay liwat,
nin sa tuwing kagurangnan, napupunan iyan alas 7 ning banggi. Yaon ang pagbindisyon kan ilaw, yaon ang liturhiya kan tataramon, liturhiya kan pagbunyag, asin ang liturhiya kan Eucharistia. Kaya sa puntong ini, giraray na papagirumdum ako na ang mismong Semana Santa dahil nagtatapos ngunyan. Sagod ini sa aga, asin sa Domingo, na kung saan girirumdumon dato ang maugmang pagkabuhay liwat nin sa tuwing kagurangnan. Kaya sa puntong ini, mga tugang, dahil na kita mahaloy, sa giraray pakiulay ko, dahil po kita pwede magkapot digdi sa pagkatapos man kaini sa pagsambakan krus, kung mapupwede, magbaw lang kita, mag-genuflect, dahil kita kaipuhan magkapot yan, tangani na lugod, may para man sa naini sa karahayan kan gabos. Iraray, matindog na kita para sa uring bendisyon. Magduko ng payo, maghagad bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, namimibi kami para sa imong banwaan na nagrumdom kan pagkagadan kan sa imong aki sa paglaom kan sa iyang pagkabuhay liwat. Maghilig lugod as an nagsusupay na bendisyon, magdatong saan kapatawadan, ikawaras an ranga, magtalubo an banal na pagtubod, asin magkusog sa banal sa danay na pagtubos, huligi Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Digdi niyato tinatapos ang mismong selebrasyon. Asin luway-luway na aliunaan mismong mantilig sa altar, dangan mapreparar na kita para sa prosesyon, asin yaong kita sa simbahan, kung pwede kita makapagpangadyi, mas maray. Thank you.